Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Bermula istinja itu wajib atas tiap-tiap yang qadha hajat, menghilangkan najis dengan air mutlak atau dengan batu yang suci. Di situ dulu. Bermula istinja, istinja itu basuh bakamih dengan basuh bahira. Itu disebut namanya istinja. Itu wajib. Nah, jadi istinja itu hukumnya wajib atas tiap-tiap yang qadha hajat. Qadha hajat tuh ya nang bahira lawan bakamih tadi. Menghilangkan najis dengan air mutlak. Air mutlak tuh air suci dan mensucikan. Berarti kada boleh beistinja dengan banyu nang kada mutlak. Banyu kada mutlak tuh contohnya kayak banyu kopi, teh, susu, inta. Apa yang minuman itu apa? Yang kuning-kuning itu apa? Pape oren. Limun. Kalau yang basuh bahira lawan limun abisi kalarangan banget. Nah, itu kada sah istinja karena itu lain air mutlak. Atau beistinja dengan air nang bernajis. Nah, ini penting bener ini nih. Air bernajis tuh kayak apa, Guru? WC di higanya ada kolam kecil, cuma di dalam kolam kecil itu ada tahi cacak. Itu kayaknya ada beberapa kasus. Kasus itu biasanya satu tempat nang kadada kaumnya. Nang kadada kaum tuh biasanya rajin satu pom bensin. Pom bensin kan kadada kaum. Satu. Atau selain pom bensin langgar bisa jual dinta. Cuma ada juga langgar bakaum lah. Dinta. Langgar kita nih bakaum lah. Oh bakaum, alhamdulillah. Berarti WC-nya bagus. Dicek kira. Ah dinta. Cuma punya bakaum insya Allah bagus. Artinya banyunya ada, gitu nah, dijaga akan dinta. Jadi punya langgar kada bakaum rajin terkadang kolamnya itu surut, bahanu banyunya kada keluar, kada jalan, ada nang parah lagi, ada tahi cacaknya. Nah, dinta. Jadi kayak apa kita membasuh najis lawan banyu najis. Jadi najis kada kawa mensuciakan najis. Jadi najis kada kawa mensucikan najis. Banyu nang teh, kopi, susu nang tahir cuma inya kada mutlak haja kada kawa menghilangkan najis, apalagi dirinya najis. Itu babul aula kada mampu menghilangkan najis gitu ta. Nah, jadi perhatikan banget. Atau singgah di warung bisa jual lah. Kayak apalagi ada WC itu kayak Alfamart, Indomaret, itu kan ada WC-nya tuh. Nah, dia kata munya berasih munya ada kolam kecilnya betahi cacak, itu hukumnya najis, kada boleh. Jadi guru kayak apa solusinya? Sambungannya. Atau dengan batu yang suci. Itu tak. Batu nang suci. Batu suci ini barangkali kayak batu timbuk lah. Cuma jangan batu itu nang kana kotoran. Contoh kayak apa? Seperti batu nang mantok dihirai oleh sapi, kuda,
bahiranya di situ. Nah tuh batunya kan najis lah, kada boleh diulah istinja. Atau benda najis kayak tahi kambing. Tahi kambing kan bulat-bulat tuh lah. Pabilanya menggiling tuh. Kekuasaan Tuhan juga. Itu tahi kambing tuh kan bulat-bulat gitu nah. Itu anu mirip wadai kikicak. Wadai kikicak lah yang bulat-bulat tuh. Orang Martapura nyambat apa? Pon hintalo karuang. Karuang itu burung lah. Jadi hintalonya halus-halus itulah. Kalau hintalo cacak halus lagi. Nah, di itu buntung itu. Jadi munya anu dihangkup dulu itu nah. Munya tik batu. Munya buk tahi sapi, tahi kambing dari itu. Ya nang Nabi inta anuakan batu lawan sahabat. Sekalinya 2 biji batu, sebiginya tahi kambing. Dibuang Nabi cariakan bahasa. Itu di dalam hadis ada riwayat. Nah itu dalil menunjukkan batunya harus suci dan bendanya suci. Jangan batu karena najis dan jangan najis. Kalau najis ya nang tadi tahi kambing. Atau batunya bernajis, batu juga cuma karena tahi unta, tahi sapi, tahi kambing, karena kotoran binatang, itu namanya mutanajis. Kada boleh dibawa bais tinja. Atau barang suatu pada makna batu. Nah ini yang bisa kita pakai makna batu. Daripada tiap-tiap benda yang baku kah bacanya? Daripada tiap-tiap benda yang baku lagi suci, suci. Jadi semakna batunya itu suci, lagi tiada dihormati. Dihormati itu apa guru? Dihormati itu ada 2, 1 binatang, 2 makanan. 1 binatang, 2 makanan. Jangan bakameh, imbah bakameh lalu beistinja. Kemana beistinjanya? Ke awak sapi. Rupanya bakameh dihiga sapi. Dihiga sapi bakameh. Sekalinya imbah tuntung bakameh palitakan ke sapi, tahajud sapi. Nah, itu kada boleh. Hukumnya kada sah dan haram. Double. Tahu juga double. Kada sah dan haram. Paham ya? Atau makanan itu dihormati. Jadi kada boleh beistinja lawan makanan. Kalau ada diisi apa nangkaras nih? Untuk rupanya untuk tuh 3 hari sudah. Wah ini pian ditukunakan gini bincul orang. Apa selain untuk apa? Apam yang lain apam berabai lain. Apam berabai itu yang bergelibir itu apam. Ada apam yang berbiji yang kayak genggam itu nah apalagi karena jamur 2-3 hari kayak itu yang diigut gigi aja bisa pacul. Kayak cara memakannya ulahkan kopi jahanam. Kopi jahanam itu banyu kopi jangan bercampur banyu dingin. Imbah itu culupi apa tadi apam nang kayak genggam tadi lama inya. Dintu caranya memakan apam nang karas gitu. Nah kada boleh kalau wae bakame bahira sekalinya pakai untuk pakai apam atau wadah cingkuduk. Tahu lah cingkuduk. Cingkuduk itu gumpal pisang. Nah bujur. Tahu di cingkuduk. Gumpal pisang.
gumpal pisang temunya 2-3 hari dasar mentelinting tukunakan nak kadehe baik nanti untuk kada boleh satu kada sah, yang kedua haram itu tak. Nah cuma ulun pasang lawan tisu basah pun kada sah lah, tisu basah kada sah. Nah cuma dengarakan ulun seandainya memakai tisu basah itu boleh dalam artian mengurangi kotoran. Entah tak pipi burit, nya kata pipi burit itu kan kada kawa lagi beistinja lawan batu atau semana batu, karena istinja dengan batu dengan semana batu itu khusus najisnya itu dikubul dengan didubur munya kita bakamih lalu ke perancingan ke tampaha ada 1 titik 2 titik di tampaha itu kada mau pakai batu kalau najar lawan batu atau lawan tisu kada mau, itu tertentu dengan banyu. Jadi munya menggaduh orang tua baik laki-laki baik bini-bini mudahan sehat panjang umur sabadataan dinta munya dikubui kada kebanyuan leh gaduh kuitan gaduh pakaian boleh pakai tisu pipi burit sidin katampaha sidin dana pakai tisu basah. Ada kalau orang berjual tisu basah kalau kekanakannya kan kada sembahyang kadanya masalahnya itu tak. Nah dinta nah sudah dibuang kotorannya hanya kubui lawan banyu. Nah sama itu gaduh kuitan, sama itu menggaduh pakaian, sama itu gaduh orang tua. Munya kita mengubui kada kebanyuan kena tilam pulang besah macam-macam. Jadi oleh karena itu boleh gunakan tisu basah. Cuma itu takhfif aja mengurangi air najis. Cuma itu kada kawa mensucikan. Paham ya lebon tang? Kada kawa mensucikan. Wajib tetap dikubui dengan banyu. Cuma setidaknya dulu kada banyak mengubui sama itu. Ada tata caranya nang langkar nang bagus. Sama itu anu mudahan sehat panjang umur berataan amin. Jadi munya apa yuk tak dapat nasib teh maharagu abah maharagu mama nggih jagai sembahyang sidin di samping dijagai ubat sidin. Kebanyakan maharagu kuitan itu ubat makan aja padahal sidin kada latah orangnya. Selama akal ini waras, selama kada mengalilu, selama itu wajib sembahyang. Mudahan paham. Nah lain sidin latah, tahu juga dilatah mengalilu gitu tak sembahyang aja sidin berapa rakaat. Nah tuh sudah di luar anu sudah gitu tak sidin gugur taklip tuh gugur kada mukalap lagi sidin. Iyalah. Nah sama itu. Dan sunat istinja itu ya kan itu kan. Nah cuma sama ini istinja itu kalau kita pecah ada tiga pecah. Ada istinja itu afdal, ada istinja itu fadil, ada istinja itu mafdul. 3 buteng. Afdal, fadil, mafdul. Ngarannya nih. Istinja yang abdal tuh apa guru? Istinja yang abdal itu istinjanya ahlul Quba. Mudahan sampai ke Madinah, ziarah ke makam Nabi Muhammad. Mudahan sampai ke Mekah. Mudahan kita ziarah ke Quba. Nabi Muhammad hari Sabtu jar. Ima-ima rakiban, ima-ima masyian. Ada kalanya betunggangan, ada kalanya berjalan betis. Nabi kita punya Sabtu hari Jumat, nah besoknya Sabtu kalau Nabi kita bisa ziarah ke Masjid Quba tuh. Bahkan orang yang ziarah ke Masjid Quba beuduk di gedung di rumah, punya batal di lorong beuduk kena di sana. Gitu. Yang penting dari rumah beuduk dulu. Soal batal kada batal tuh kan dudi. Nah dinto sambahyang sunat di Masjid Quba insya Allah dapat pahala umrah. Itu umrahnya orang Madinah fadilahnya. Nah gitu.
ya nang kakawanan rajin tuh bulik sembahyang subuh umrah aja. Hai di Madinah umrah salahnya tulak ke Kuba. Nah orang Kuba itu istinjanya dipuji Allah di Quran. Apa gerang? Mereka menggunakan batu 3 buting ya kah? Atau sebiji, cuma 3 sapuan. Kalau halus 3 batu, kalau ganal 3 buncuk batu. Paham buntung lah? Nah sama itu imbah tuntung batu hanyar pakai banyu. Oh itu paling abdal paling abdal. Apa fungsi batu? Fungsi batu menghilangkan airnya. Apa fungsi banyu? Banyu itu malingisakannya, lingis dinta. Jadi batu itu takhfif inya. Jadi ibaratnya banyu tuh kayaknya dikubui kada banyak lagi. Itu tuh satu. Ini istinja yang afdal, menggabung antara batu dengan banyu. Cuma ingatakan apa nang beda dulu? Batu. Jangan banyu hanya batu. Itu kan cerdas, batu dulu hanya banyu. Jadi banyu tuh paling sako sacibuk itu nah cukup sudah. Mengapa gerangnya sudah lingis lawan batu. Arab itu banyu tuh mahal. Al-ma'u indal Arabi ajis. Banyu di sisi orang Arab itu mahal. Karena padang pasir kalau bukan padang banyu. Lain kita padang banyu. Sampai ke nyiur-nyiur banyu aja hidup. Nah nomor 2 ada istinja itu fadil. Apa fadil? Banyu hajat. Banyu hajat. Itu istinja fadil. Mengapa jadi fadil? Karena istinja lawan banyu itu adalah azimah. Adapun istinja lawan batu itu rukhsah. Ada kaidah khudil azimata watrukir rukhsata. Ambil azimah, tinggalkan rukhsah. Karena lawan banyu ini lebih lingis. Tahu juga kan lingis? Lingisnya. Kalau lawan batu itu rukhsah. Rukhsah. Ampun maaf, barangkali seandainya makai batu hilang juga airnya. Cuma kira-kira ada anunya masih ada bau lah modelnya tuh lah. Ada aromanya kan kada pakai banyu. Kalau banyu lingis. Nah jadi batu dengan banyu beli lingisan talingis banyu itu tuh istinja lawan banyu itu jadi fadil, lebih abdal daripada batu tunggal sama itu. Nah nomor 3 lah hanya istinjanya mafdul itu apa? Ya rukhsah pakai batu aja atau pakai tisu aja boleh. Umpama tulak ke mana ya? Tulak ke arah Kalteng atau arah ke mana nang banyak rantauan itu nah. Arah ke Kota Baru lah atau arah ke mana lagi? Samarinda. Umpama tariwati nang jalan rantauan. Tahu juga ke rantauan. Kadada mencari langgar ngalih. Cari rumah orang ngalih juga. Lalu hendak bakami. Apa pin hendak bakami ini kada kawa di apa yo? Kada kawa di erit-erit. Kawa aya mah arit. Cuma burit magidik sama itu nah. Begidik burit sepacah hari-hari. Kada kawa ngarannya gen qadha hajat. Munya kada ditunayakan bengalihan. Itu bengalihan. Itu. Jadi kayak apa ya turun nah. Di higa sawit situ tuh. Umpama sawit di pinggir jalan atau di higa nyiur atau di higa apa tuh tak? Itu tak. Jadi kayak apa tuh? Banyu ada tak? Cari batu. Nang langkar itu di mobil itu ada tisu. Kalau batu kalau kebakarangan deh. Itu nang langkar tisu.
tisu itu kada mustahil gitu, kada mustahil. Bisa terpakai batu tunggal tuh bisa terpakai. Jangan kada sing basuhan. Limut kena burit. Bisa. Jadi istinja batu dengan banyu, kemudian istinja banyu aja, kemudian batu aja. Kalau kita kebanyakannya nomor 2 lah, istinja lawan banyu sama itu. Ulun rajin mau di pesawat kada biasa panglat tagawat buang air besar kada bisa. Kalau bakami bisa. Apalagi antara Jakarta ke Jeddah itu berapa jam? 9 jam lah. Kurang lebih pesawat tuh 9 jam. Itu 9 jam kurang lebih 9 jam itu kada betah bang, kira-kira anak bakami kada? Bakami buntungnya gitu. Kalau bahira tahan. Jadi bahira dulu. Kalau bakami bisa bakami juga kita, biar bakami juga dahulu gitu. Model apa yo? Nah, tak pakai itu nang ini tisu. Hanyar pakai banyu, nyaman sama itu. Mudahan umrah haji berataan. Nyaman merasani bakami di pesawat. Minto aja niatan bakami di pesawat aja. Gitu. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya dan sunat istinja itu dengan tangan kiri. Menggusuknya tangan kiri. Tangan kiri. Guru yang komplain itu guru wae bakame. Kalau bahira oke. Kan bahira mengubuinya tangan kanan. Oleh karena itu gayung itu di kitab sunatnya di sebelah kanan. Jadi mau ulah kulam itu ke kanan daripada ke takayan. Jangan ke kiri, ngalih itu nah. Awak tak pulas-pulas yang kayak angka S. Jadi mau ulah kulam tuh pintar-pintar. Ini kata kayan, usahakan kolam itu atau kerannya itu di sebelah kanan. Jadi nyaman kalau mencibuk itu nah. Munya di sini gayung kerannya ngalih itu nah. Nah itu awak nah gitu. Bujur kada. Jadi tukang aja di pasane. Tukang maulah kata kayan inggih satu mun kawat jangan menghadap kiblat. Sekalipun boleh di dalam ruangan. Karena ada pendapat Sufyan bin Tsauri ketika kami belajar usul hadis. Karena Sufyan As-Tsauri itu cuma keluar dari jumhur. Sufyan As-Tsauri sidin berpendapat sekalipun bentuk WC menghadap kiblat membelakangi itu kada boleh. Cuma jumhur ulama selama di bangunan itu boleh. Jadi khurut minal hilap ngarannya. Satu, sekalipun kada jadi masalah. Cuma magun juga wisi ulahan kita jika kita atur, paham? Yang kedua baknya tuh baknya gayungnya kerannya usahakan sebelah kanan supaya kita mencibuk kada lapah beistinja. Punya sebelah kiri lapah awak tapulas-pulas yang kayak angka S nya tuh nah. Dua, paham lo? Nah, itu tuh nang langkar tuh dinta. Nang langkar lagi tuh ada nang kulam orang tuh nah munya besurut banyunya keluar inya itu langkar tuh untuk berayat lawan kulam di sebelah kamar mandi umpama wah itu langkar selama kulam beisi di sebelah beisi itu langkar tak sama itu. Jadi cerdas lah kayak pelakonnya supaya nyaman kada hajat kada nambah kuriak tuh oi banyu habis bisa lah kayak itu. Ya nangka sing kaluaran pada wisi langgar tak setengah jam deh kurang di bis mahadangi sudah ajuran cari kalau kurabeh di wisi dikatuk kayak assalamualaikum lain ada mau assalamualaikum di wisi wah
hidup aja lah. Hidup jer. Apa lawasnya? Banyu karing. Hakun lah tukarakan banyu aqua udah 2-3 dus. Nah dinto dus kan ngarannya. Dus kebanyakan lih. Itu nah botol bedus itu kena mah memuyaki berataan kayak umah sabis tetawaan aja. Nah pegerang anu limut burit. Nah jadi oleh karena itu tuh penting banget munya kita ampun rumah kita membangun WC satu jangan menghadap kiblat sekalipun tidak bermasalah secara jumhur cuma tahwal dengan Sufyan Ats-Tsauri paham ya. Kemudian yang kedua usahakan keran gayungnya baknya di sebelah kanan jangan maulah sebelah kiri nang langkarnya itu lagi banyunya itu mun kawa munya dicibuk kan besurut nih ada model kayak anu spontan otomatis banyu tuh nya keluar seorangan no bagusnya itu tuh langkar tuh alhasil pintar-pintar lah hidup nek hidup punya pintar menyamani jiwa hidup punya bungul malapahi jiwa kaidahnya sama itu mudahan cerdas-cerdas amin pahamailah paham. Nah jadi kalau istinja bahira itu kada komplain selama kada stroke sebelah kiri kalau stroke kiri iyalah ya pak pahamailah stroke kiri kalau stroke kiri kan berarti kiri kada kawa besok pasti menggunakan tangan kanan cuma ulun langkar mun kawa pakai itu nah yang dipicik apa itu yang ada yang berpicik yang daras itu jadi ditimbak itu nah ditimbak nah itu karena hendak rasa ragu-ragu hanya gusuk lawan tangan kanan tangan kiri stroke. Pahamilah ini contoh nih mudahan sihat seberataan ini contoh aja contoh orang stroke sebelah kiri pahamilah nah dinto jadi cuma ada juga ulun lihat nang wisi nang betakai itulah wisi nang beduduk model dipicik tuh model kayak keluar membasuh saurangan inya nah jadi itu nyaman. Dasar kayak itulah tuh wisi orang sugi di intunya cuci sendiri makanya mesin cuci ya dasar ada model kayak bekamihnya tuh banyak keluar apa bes banget pintangan burit tak nah dinta itu wisi orang sugi kita nang susah nih ya nang manual tak tahu juga kan manual alami nah itu nah dikubuhin itu tuh paham ya lelah paham. Nah bebulik pulang kalau bahira oke, kita pasti tangan kiri selama kada stroke kiri tangan kanan pasti mengubui bakami guru bakami guru bakami itu inggih tangan kiri sunat mengayai jakar tangan kiri sunat mengayai jakar. Ampun maaf lah diulah contoh lah. Anu bebinian bekijem dulu lah. Nah sama ini contoh. Ini jangan dihayal. Ilustrasi aja. Nggih. Kita kayai tangan kiri sama ini Bu Untong. Ya kah? Kita beristinja tadi kalau lah. Nah, munya kita membuang najis tangan kanan, ini tangan kanan nih. Berarti kita menghilangkan najis pakai apa? Kada mungkin kita sama ini jakar kita kayai tangan kanan. Lalu kita menggusuk pakai tangan kiri. Hendak mengamalkan kiri, cuma komplainnya di mana? Mengayai komplain. Tahu juga komplain? Nah, tahu oke kiri, cuma mengayai jakar tangan kanan. Ini nang kada oke. Kita kayai tangan kiri menggusuk lawan tangan kanan, berarti komplain pulang menggusuk kan menggusuknya pakai kiri. Paham? Kayak apa caranya? Caranya sama ini, kayai tangan kiri, jakarnya dengan tangan kiri. Kada usah digambar lah, ingat kan?
digambarnya gitu. Jadi nah anu banyak banget tulisannya gitu nah. Kayaknya mah gambar sok. Tangan kanan begana aja. Dengarkan ulang. Ini tiso nih. Ini batu nih, sama ini nah. Mainkan zakar kita. Bebinian bepijim dulu lah. Dari atas mainkan ke bawah. Tangan kiri, tangan kanan jangan bergerak. Supaya yang bermain tangan kiri, paham? Nah, satu sudah. Nah, dari bawah ke atas. Nah, hanyar terakhir bulat. Paham buntang? Kadang ini bujur buntung ini jarang orang mengisahkan ini jarang mengisahkan orang ini jarang. Mudahan hidup nih beilmu. Sampai mulah wisi aja dilajari. Itu untung beilmu juga pada kada beilmu. Hidup punya beilmu diri nyaman, hidup punya kada beilmu payah diri. Dinta hidup ini bagus beilmu pada kada beilmu. Nah sudah. Dan jika ada istinja itu dengan air, ialah maka sunat menghimpunkan segala anak jari tengah lalu apa tuh? Ditandahkan, ditandahkan. Apa artinya anak Iqbal? Ditindihkan, ditindihkan. Ditindih itu ditikin sekoleh, ditikin. Jangan maangkal membasuhnya tuh, nah jangan maangkal. Basuh bahira tangan kiri, gunakan jeriji tengah. Gitu nah. Jeriji tengah. Jangan longkoko itu. Pakai itu nah. Jeriji tengah, kan jeriji tengah ini terpanjang. Nah, terpanjangnya. Nah, itu terpanjang. Jangan kelingking handap. Jeriji tengah. Mana panjang, mana terganal. Nah, pakai jeriji tengah menggusuknya. Ditindihkan artinya ditikin kepada duburnya. Kayak apa orang menggusuk tuh kan disikat, ditikin. Nah, anu sama ini dengarkan ulat nang langkar itu, apalagi kita wah ini alhamdulillah alatnya lengkap. Ada kalau nang pakai sawur tadi teh yang betimbak tadi. Jadi perasaan ulun gitu dulu nah. Sudah kira-kira sudah hanyar gusuk lawan tangan kiri. Jadi tangan kiri kita kada tersentuh aja meyakini aja lagi. Gitu tak. Munya nang linyak itu yang timbul kayak bebau aja. Gusuk pulang burit, cium pulang, buruk gusuk pulang burit, belencat burit. Inta. Nah, sama itu. Jadi nang langkar itu dulu buang bandanya dulu. Hanyar digusuk lawan jari tengah. Dan lagi sunat mendahulukan membasuh kubul. Berarti kemaluan muka. Berarti membasuh itu mulai depan jangan mulai belakang. Daripada dubur. Artinya gini kubul itu muka, dubur itu belakang. Jadi basuh bakamih dulu hanya basuh bahira. Dan menggusukkan tanah dan menggusukkan tangan pada tanah lah. Iya garisi. Tanah tuh kita dabit lah, kita dabit sabun. Tanah tuh dabit sabun. Urang bahari tanah. Kita wayah ini alhamdulillah kada lagi tanah sabun. Jadi sunat dengarkan ulun. Sunat di dalam WC. Siapa nang WC? Sunat di dalam WC itu ada munyak awa jangan sabun bebiji, kena kacak. Yang bepicik yang itu yang apa ngarannya? Yang cair. Nah, rinta. Jangan ringso buntung lah. Rinta, bebuih burit. Karena sabun kalau ujar. Jangan juga ringso daya. Rinta.
Apa teh yang biasanya apa raja? Nah, pon kudumu tuh sampo kekanakan itu. Kudumu gitu tak. Nah, itu pokoknya sabun lah, sabun cair. Nah, itu langkar supaya tangan kita apa? Bersih. Atau barang sebagainya. Nah, ada barang sebagainya. Setelah itu maka dibasuhnya akan dia dan mempercikan air kepada sirwal, salawar atau kain tuh kain tapih atau tapih hidup kada sing salawaran batapih aja kalau ka ilir itu apa tapihnya multifungsi lah ulang guring iya, main bola iya, wakawisi iya, Jumat iya, juhur asar iya itu wah ada kegampangan tapih itu. Nah, kemudian bolang atau barang sebagainya ialah setelah itu maka basuhnya akan dia dan mempercikan air kepada sirwal atau kain. Sudah syahdan apa tuh mamadailah ya mamadailah pada istinja itu pada zan itu 75% sangka kuat akan sucinya kubul dengan dubur dan jika diperoleh yakin sebaik-baiknya dan tiada sunat mencium tangannya, tetapi jika diciumnya jua maka berbau tangannya. Kita makan iwak napa tuh yang kuat bau tuh? Iwak biawan ngajar. Iwak talang lah. Nah, iwak talang, iwak biawan. Ada kalau orang nang makan iwak biawan, iwak sekalinya tengah malam sakit parut. Apa rumah orang itu kada dipadahi cara anunya besasar lain betunjul pas kada kawa keluar malam iya nang tabehira di lantai di muara lawang kamar pakai tikar purun tuh nah sudah siang hari orang ajan subuh mengatuk kira-kira bangun kan hendak mengatuk baduhulu ngalih juga dibukai ulun kada bisa buka lawang buka orang napa ikam kada papa ajar ini tikar ini dijual aja nak menukar tikar jurang kada menjual tikar itu sayangnya kami tikar purun kami tak munya kada menjual jar kawal kami menukari seganal akun jar saluas itu nah jurang begini rungkang jangan dijual di tengah pinta jurang apa gerang aku jata behira cocok anak menukari tikar nah, itu kisah orang tua berita kita makan iwak hintalu iwak kebanyakan jadi munya dicium tangan berbau itu kada sunat. Yang najis itu bukan burit berarti tangan. Maka dihukumkan tangan jua jar yang benajis yang kena najis. Tiada yang lain. Berarti tangan jadi basuh bukan burit dan tiada berhat lah. Tiada berhad berbatas bagi air itu. Pokoknya sampai kasat mengatakan akan istinja hingga suci mamadailah ia istinja. Sama ini aja basuh bahira sampai kasat. Burit itu kasat. Munya masih licin lincar berarti ada bendanya munya kasat dah suci munya tangan berbau tangan aja bukan burit. Nah mudahan alim insyaallah. Dan sunat kemudian daripada istinja membaca Allahumma keluarlah Allahumma tahhir qalbi minan nipaki wa hassin farji minal pawahisi. Artinya hai Tuhanku sucikan kiranya hatiku. Nipak tuh apa guru? Nipak itu utak jorok, utak selingkuh, utak berzinah, utak hendak ini itu nang kada baik ke anak orang. Itu tuh namanya nipak. Jadi Allahumma tahhir qalbi minan
nifaki. Jadi penting banget hati ini bersih. Mudahan hati ini bersih. Cinta. Hati ini punya ketujuh maksiat, ibadah tuh pahit. Ibadah tuh pahit. Hati ini punya ketujuh nang haram, nang halal tuh kada inak. Pahamai kalau pandir ulun, bini tuh halal kada? Bini tuh halal kada? Bini tuh halal. Cuma orang tuh ketujuh jajan di luar. Paham juga di jajan. Nang bahasa orang wayah ini tuh nah. Nah, dinto. Iya, kena lawan nang halal kada nyaman karena sudah ketujuh lawan nang berzinah nang haram. Sama itu. Mudahan mata ketujuh memandang yang halal, jangan memandang sesuatu yang haram. Kaina bu untuk yang halal itu dipandang kada bunga selagi, bini seorang tuh kada bunga selagi. Jangan memandang bini orang. Paham ya kalau? Karena itu kada boleh pandang bini seorang. Munya ketujuh memandang nang haram. Kaina bini seorang nang bungas itu rasa kada bungas kaina. Hilang lezat nang halal tuh hilang gara-gara hati itu nifak. Ketujuh memandang nang haram. Ini punya ketujuh maksiat selesai, ibadah tuh pahit. Punya ketujuh nang haram, yang halal tuh pahit. Mudahan paham. Nah sama itu tuh Allahumma tahhir qalbi minan nifaki. Apalagi sambungannya? Wahasin farji minal fawahisi. Dan peliharakan olehmu kiranya parajku, partu kemaluan, daripada segala keji seperti zina. Fawahish itu debitnya 4. 1 zina. Zina itu laki-laki dengan bini, laki-laki dengan bini. Gitu. Mudahan rumah tangga kita kayak Siti Khadijah. Amin ya Allah. Bukan kayak Romeo lawan Juliet. Ya kah? Romeo lawan, ampun maaf, Romeo dengan Juliet. Juliet kan ngaranya. Itu percintaannya bu untungnya di luar nikah. Inya kada nikah. Inya kada kawin. Yang hebat itu percintaan Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Ampun maaflah. Inya terkadang sesuatu yang haram itu yang asik. Mengapa yang haram? Apa teh? Salah. Paling. Mengapa yang asik? Mengapa yang haram? Paling. Mengapa yang asik itu diharamkan? Mengapa yang enak-enak itu diharamkan? Jadi punya percintaan Romeo juga tadi teh lawan siapa tadi? Juliet. Percintaannya luar biasa. Itu masih di bawah daripada percintaan Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Mengapa? Karena Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah percintaannya yang luar biasa. Ba'dan nikah halal. Adapun Romeo dengan Juliet itu ada nikahnya. Jadi percintaan haram itu lalu asik, lalu coba seandainya lah Romeo dengan Juliet akad nikah, kawin, belum tentu ceritanya seperti itu. Mudahan paham bandir ulang. Ternyata Nabi kita Muhammad mampu mencintakan cinta sejati, cinta romantis sekalipun sudah beranak 6. Kalau anak Khadijah tak? Ibrahim itu kan anak Mariatul Kiptiah. Nabi Muhammad lawan Siti Khadijah, cintanya luar biasa. Jadi kalau cinta sebelum kawin itu wajar karena ada nafsunya. Karena bercampur-campur birahinya, syahwatnya. Adapun yang halal gitu. Dasarnya apakah sesuatu yang ditegah itu terkadang menggebu-gebu. Latak raba hajis sajarah, banyaknya makanan yang lain, banyaknya pohon yang lain, banyaknya buah yang lain. Cuma dasarnya manusia tuh punya nang dilarang, ngintu yang diganang. Itulah ujian nafsu. Bujur kapan dirolan?
Itu anu manusia terkadang penasaran, hendak marasani gejer. Itu paham bu untunglah. Jadi tidak ada percintaan yang paling luar biasa kecuali percintaan Nabi kita Muhammad SAW dengan Siti Khadijah, Aisyah dan yang lainnya. Kalah Romeo Juliet tuh kalah Laila Majnun lawan siapa? Kais. Mudahan rumah tangga kita kayak Nabi kita Muhammad. Satu, laki-laki dengan bini-bini namanya zina. Nomor dua, laki-laki sama laki-laki. Apa ngarannya? Liwapo. Liwat tuh talimpua. Liwapo. Mengapa Nabi Lut disebut Lut? Karena Lut itu orang yang paling menangati kaumnya berbuat liwat. Maka disebut Lut, Nabi Lut, liwapo. Kaum apa ngarannya? Kaum Sodom. Oleh karena itu orang yang laki-laki sama laki-laki disebut apa ngarannya? Sodomo. Sodomo kawan orang. Sodomi, anu kasrah sodomi, lain sodomo. Nah itu sodomi, disodominya aja, diburitinya. Nauzubillah LGBT kah? Pencinta lubang burit. Nauzubillah min jalik. Amrat, kalau bahasa pondokan tuh amrat, diamratinya. Mudah-mudahan kita selamat, amin. Atau yang ketiga bini-bini sama bini-bini. Apa ngarannya? Lesbi, bini-bini sama bini-bini. Apa bahasa Arab? Sahako. Jadi ada zina, ada liwat, ada sahako. Sahak itu apa guru? Begintas. Apam sama apam. Nin. Ada nang sama itu bebini sama bebini, nauzubillah min jalik. Paham insyaallah lah? Insyaallah paham. Yang terakhir yang keempat, tolong dijagai pawahish yang keempat, istimna. Istimna itu talabu khurujul mani, menuntut keluar mani. Kalau laki-laki ngarannya unani, mengucuk ya bundukan. Nauzubillah, berdosa pondokan naik berdosa. Jaga tangan guring tuh pakai ikat pinggang. Ya kalau banyak olahraga, banyak belajar. Jangan menonton yang kada baik-baik. Ya kalau minta. Jadi lawan di asrama tuh punya kawan jangan saurangan, berdua bertiga. Nyaman supan, punya saurangan karena kada ada supan. Paham ya kalau? Nah, sama itu. Jadi ngarannya unani. Kalau bini-bini ngarannya masturbasi. Apa? Mastur. Lain mansur, lain masturbasi. Itu bini-bini. Nauzubillah min jalik. Nikah biliat, kawin lawan tangan saurang. Nah, adapun unani lawan tangan laki atau tangan bini halal. Yang kada boleh tangan saurang. Punya tangan bini, tangan laki boleh. Bulik umroh 15 hari, 12 hari. Sekali datang, apa laki aja setolak seorangan nih. Sekalinya bini datang bulan apa 15 hari dia menyandang. Nggih, sekalinya. Nah, kayak apa itu? Jangan menjima bini haid. Jangan cari berjinah, jangan. Berjinah kada boleh. Menjima bini haid kada boleh. Unani tangan seorang kada boleh. Tangan bini halal. Kita. Kayak apa caranya? Nah, itu kasap-kasap ya kena. Kada sedih lejeri kan. Paham ai buntung lah? Tahu bu untungnya kada lawan tangan, lawan benda asing. Di Eropa tuh jadi jual orang, ampun lakian tuh, bergantungan di pasar, kayak gatah itu, ada getarnya juga. Ujar lah, jangan ditukar, jangan dipesan lah. Kita kali pakai sofi segala macam-macam, buka lapak macam-macam, jangan dipesan, itu hukum haram. Ampun bebinian ada juga aja robotnya diulahnya, robot ada robotnya, haram. Berjinah itu hukum istimna namanya. Paham bu?
yang nang bebinian kijil, bebinian tuh kayaknya kada besunat. Nah pegerang nang diulahnya gumbili. Tahu gumbili singkong, diukir-ukirnya, ditangkal-tangkalinya, dimasukkan dikawinakannya pas patah. Apa ada bawa ke rumah sakit, ujar dokter, ujar keluarga kayak apa dokter? Untung segera, munya lambat jadi tapai. Payu aja masih le, payu aja masih. Kemudian pasal ingin situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Al-Fatihah.